Kazu Baugia ne'ebé deskonfia Prezidente Konsellu Revolusionáriu Maubere, Paulino Gama alias Mauk Moruk, asaltu Prezidente Parlamentu Nasionál Vicente Guterres, la'ós, maibé husi grupu Mauk Moruk, maibé ne'e nu'udar problema privadu. Kestaun ne'e hato'o husi família Mauk Moruk Cornélio Gama alias L7 ba jornalista sira iha Hotel Timor, Dili. Tuir L7 katak nia parte konsidera problema ne'ebé akontese la'ós mai husi grupu Mauk Moruk, maibé problema privadu. Hatán ba Estadu husu Mauk Moruk atu entrega an hodi submete ba tribunál, L7 hateten hanesan família husi Mauk Moruk ninian hatete de'it katak problema ne'ebé mak akontese entre ema matenek sira mak ko'alia ba malu. Ha'u sempre ko'alia, ha'u sempre ko'alia dehan atu oinsá. Mas ha'u dehan lebih baik mas telefone, às vezes bá ko'alia, nia, ha'u telefone ba nia dehan hanesan ne'e, ne'e ami só amang, ne'e ami só ulun sira, ami ulun ko'alia, ita-boot sira la iha direitu atu ko'alia. Ne'ebé ha'u seja entaun ba, ha'u anau sira de'it, sira matenek, matenek, sira buka malu ko'alia ne'e. Lae, momentu sira ko'alia karik, ha'u prezidente, saida, Major Jenerál, L4, ami sira bá ne'e, rezolve, rezolve, ke tiha ona. Ne'e seidauk asaltu tiha fatuk-fatuk. Mas asaltu tiha ona agora ne'e, ha'u mós ko'alia labele, tanba ha'u tenke tuir ami-nia funsaun ne'ebé servisu. Funsaun ne'ebé servisu daudaun, ami tenke haree, ami-nia partidu, mós haree mós ami-nia, saida, elementus veteranus, ou saida, Sagrada Família, atu organiza, para labele mós konflitu sira ita-nia relasaun. Konflitu, ita lakohi nia relasaun, konflitu sira, ha'u fasilita tanba ha'u la mete. Ne'e, ami-nia pozisaun ne'e, sira tuir fali ne'e demokrasia, direitu liberdade demokrasia. Nia ou saida, materiál funu nian bele, se la iha mak se ema mak kanek ka mate, ema mak kanek ka mate, ne'e tanba responsabilidade rezolusaun ne'ebé halo rezolusaun, primeiru, segundu, terseiru rezolusaun, ne'e mak kanek provokasaun kontra bele, ou bele povu hamriik halo demonstrasaun boot ida a nivel nasionál. Ne'e mak katak. Tanba polísia bá tuku tebe, bá liu fali hanesan uluk ne'e, entaun iha ne'e maka komesa mosu ona konflitu entre governu, povu. Tanba sira baku de'it, tuku de'it, tebe de'it, tesi fuku, lori de'it, sira tuli. Ne'e hanesan provokasaun uluk Indonézia, ne'e maka povu halai hotu ba ai-laran. Se uluk Indonézia ne'e halo di'ak karik, hanesan mai kaer, lori mai kaer, lori mai hadi'a, amaus ne'e karik ita agora laran. Mas mai tuku, tebe, baku, entaun povu ne'e komesa seja. Agora mós hanesan komesa povu seja, seja barak. Iha fatin hanesan, eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia parte apoiu polítika ne'ebé mak Konsellu Ministru hasai atu halo operasaun, tan ne'e di'ak liu Mauk Moruk entrega an tanba buat ne'ebé mak nia halo la akontese iha governu ne'ebé demokrátiku. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Vicente hateten problema privadu mak ataka fali polísia ne'e signifika la'ós problema privadu. Timothy Gusmão, STL News.